Organizasaun das Nasoins Unidas alerta kona-ba infiltrasaun krime organizadu transnasionál iha Timor-Leste. Tuir relatóriu, iha mós alegadu envolvimentu husi governante timoroan balun. Departamentu Nasoins Unidas ne'ebé trata kona-ba droga no krime fó sai alerta ida kona-ba krime organizadu transnasionál iha Timor-Leste, liuliu iha Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Tuir relatóriu, timoroan ne'ebé alegadamente envolve iha krime ne'e okupa kargu balun iha governu Timor-Leste. Timoroan ne'e sai na'in ba otél ida ne'ebé alegadamente halibur kriminozu sira. ONU halo alerta katak krime organizadu transnasionál iha ligasaun ho grupu ne'ebé autoridade seguransa desmantela iha fulan Agostu iha Oekusi. Durante operasaun ne'ebé hala'o iha Oekusi, Polísia Investigasaun Kriminál detein ema na'in 10 suspeitu husi esplorasaun jogu ilísitu no burla informátika iha Oekusi. Tuir relatóriu husi Departamentu Nasoins Unidas ne'ebé trata kona-ba droga no krime, sindikatu krime organizadu sira buka rejiaun sira ne'ebé ladún iha esperiénsia barak kona-ba kombate krime organizadu hanesan Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.